Popraum sind sie ja prawa? Nee. Das Rad dreht sich nicht rückwärts, es dreht sich nur vorwärts. Und vorwärts haben ja alle lipscha DDR. Das mir zu, hej. Also ja slušam tim, ki su pravili, tak ne može ostać. A su na też krytyscy prawa, tak tu też takie wuprajne, so ja nie sme jetzt przykład za, a tak dalej. Und also ja, to było so disziplinować takie Zeit. Ja, nächsten Klasse na Kreisverleitung so ne direkt ne ich bin nicht linientreu genug. Da bist du gesagt, hier ist es Wien, hej. Zatem Jewicha was das, also blisko te całe wiece. Ersten Prawie, to by hinak, das ist alles verrutscht. Stośmy miliony celi, a stośmy też dobre, na tym każ moje wykupanie też, hej. Stośmy wobladała jako, to by nie by można było w BRD. A za to stośmy też Czaku nabyła, hej. A za to zaczęliśmy też cyba niż czynić, ale oni nam to wszystko naopak rečili, kaž bychom my jenož vypěstovani činili eine Töpfchenpassage, aber da nicht da. My jsme tam měli Mengenlehre, my jsme rysování měli, my jsme biologii, vypěstovani, že my jsme leželi na travě a jsme líčili das Insekty tam, te małe insekty a wszystko, my jsme zpívali, my jsme revali, my jsme všetko čili, my jsme jen stroje, dzieciace, živěne byli. Ja jsem sama dživała pola 3-letnych, pola 4-letnych, 5-letnych, 6-letnych, co do szule. My jsme pomalu ich przygotowali na szulu, so może one pomalu, krok po kroku, od 5 mężczyzn intensywnego kiečbovania na 10 mężczyzn, na 15 mężczyzn, na 20 mężczyzn. My z naszej skupiny potem na 20 mężczyzn jsme przygotowali, że one może w szuli potem też ją sledować, te wuczby, a nic dalej wokoło skakać, a tak no, hampelwać. Also, myśmy w oprazie cele jedną lepszą DDR mieć. Ja nie jestem żeny z tym liczyła, że my będziemy BRD.